Enes Halilović. Puž u vreme suše. Kad gledam puževe, mislim na pesnike. Ne zato što ih je lako zgaziti. Ne zato što moraju kuću da nose. Kiše donose puževe, kao što ratovi nanose pesnike. Zato, kad dođe suša, šetam poljima i satima tražim puža. Kad ga ugledam, mislim na one retke primerke. Na Eliota, na Baudelaira. Koliko kiša, a zemlja presahne. I tako malo stihova ostane. Pa opet, drzak, želim da pevam.